Halo sanak, kini ambo cubo magiah tahu info penting yang sabananyo emang dak penting untuak sanak. Cuman ambo agiah tahu walaupun mubazir yang ambo kecekan ko. Ambo akan mengulas kisah cinta anak STM, ya. Kisah cinta anak STM tu bisa dicaliak dari jurusannyo, ya. Jurusan mode otomotif atau mesin. Itu cintanyo selalu kandas di tengah jalan, ibarat e masin, kadang-kadang usak, tagak aja sudah tu lai. Dan sudah tu yang kaduo, kisah cinta anak elektro atau anak listrik. Anak elektro ko tegangan selalu tinggi, ya. Sudah tu cintanyo selalu kajang-kajang. Tu sudah tu yang paling parah bana ko ado kisah cinta tentang anak bangunan. Anak bangunan ko nan paling marasai ko. Sudah dibangun e pondasi cinta e, sudah tu lah salasai sado e, nan tajadi rumah sudah tukang dibunuah. Sedikit info dari ambo, itu je lah, walaupun mubazir, ya.